Felly, byddwch yn ufudd i'r arglwydd a'i addoli o ddifri. Taflwch y diwiau eraill sydd gynnoch chi i ffwrdd, a rhoi eich hunain yn llwyr i'r arglwydd, Duw Israel. Doedd dim brenin yn Israel yr adeg yna. Roedd pawb yn gwneud beth roedden nhw'n feddwl oedd yn iawn. Dydy Duw ddim yn edrych ar bethau yr un fath ag y mae pobl. Mae pobl yn edrych ar y tu allan, ond mae'r arglwydd yn edrych ar sut berson ydy'r rhywun go iawn. Ydy, mae doethineb yn well na gemau gwerthfawr. Does dim byd tebyg iddi. Wrth afonydd Babilon, dyma ni'n eistedd ac yn wylo wrth gofio am Seion. Dyma ni'n hongian ein telynau ar y coed poplus yno. Roedd y rhai oedd yn ein dal ni'n gaeth eisiau ni ganu. A'n poenydwyr yn ein piwsio i'w difyru. Canwch un o ganeuon Seion i ni. Sut allan i ganu caneuon yr arglwydd ar dir estron? Paid bod ag ofn. Dwi wedi dy ollwng di'n rhydd. Dwi wedi dy alw wrth dy enw. Fi piau ti. Pan fyddi di'n mynd drwy lifogydd, bydda i gyda ti. Neu drwy afonydd, fydden nhw ddim yn dy gario di i ffwrdd. Wrth i ti gerdded drwy dan, fyddi di'n cael dim niwed. Fydd y fflamau ddim yn dy losgi di. Dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Pan fydd Babilon wedi rheoli am 70 mlynedd, byddai'n cymryd sylw ohona chi eto. Dyna pryd y bydda i'n gwneud y pethau da dwi wedi eu haddo, a dod â chi yn ôl yma i'ch gwlad eich hunain. Ffrindiau annwyl, dim y byd yma ydy'ch cartref chi. Da chi fel pobl ddieithr yma. Felly dwi'n apelio arnoch chi i wrthod gwneud beth mae'r chwantau naturiol am i chi ei wneud. Maen nhw'n brwydro yn erbyn beth sydd orau i ni. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw'n ei roi. Y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu.